Ewe, my people o, una good morning, don settle, e don happen again. Hey, my country people, make una come hear matter. This matter, eh? This matter concerning Joy. Una know say since all this while, when Lemon, Mary, and Joy take travel go do their honeymoon, abi their holiday, my people, I no know. Since when they came back from that holiday, nobody know exactly wetin happen. Since that time, Lemon no dey give us new post again. And una know say since when they come back from that holiday, 2 days holiday, abi, so Joy come go their mama house, abi their papa house. Na so Mary still take comot, but Mary don come back now. Joy no come back. My country people, no be small thing o. Una know say since all this one wey they come back for this holiday, they no dey post again o. And only video wey Lemon dey post na the old old video wey him don snap with them when they go that 2 days holiday. Na him Lemon dey post. Lemon no get new post again. Yesterday na when he go post that one wey be say come dey carry Joy dey trop. That one na still old video. My people, e get where I dey go. No be small thing o. Una know say yesterday, Alex come out say make Mary forgive him. Say everything wey he do to Mary, make Mary forgive. And Mary come talk say she don really forgive Alex. No be there I still dey go, my country people. Na there, e get one write up wey Joy carry come out. When Joy see say Alex don apologize to Mary and Mary don accept, e get one write up wey Joy post for her Facebook, my people. No be small thing o. Una know say some people go dey say, "Oh, this family, they are happy together. Leave Lemon alone. Leave Joy. Joy, they are all happy together." How can Joy be happy in another woman's home? My people, anybody wey dey join Joy, dey push Joy say make Joy go Lemon house back. Una wan just spoil Joy name. Una no mean well to Joy. My people o, una know say before this Alex come beg now, I know say they get their own differences. Even Joy come out come talk say she dey use long spoon for Mary. And no be there I dey go. Make I read the post, the write up wey Joy post come out yesterday. Now I wan read, make I tell people, see wetin Joy bring come out yesterday. No be small thing o, my people. My people, na the write up na im I put for here, so but make I just read am with laughing emoji. Ha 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 ha. As some people dey talk, tears no come out from their eyes o, but I can feel their pain o. Ha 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 ha. This one na inner tears. Sorry o, hope your inner tears no dey cry blood. You never see anything. My people, una see the post wey Joy bring come out because of say Joy don see say Mary and Alex don settle. You understand, my people? So na this same Joy talk say she and Mary settle. Na this same Joy come go meet Mary, dey beg Mary say make Mary forgive her. I first know say this Joy of a woman, she get mission and she get where she dey go. E no go fit reach that place. I know say for Joy to come meet Mary, to go thief Mary husband, I know say she get mission. Shey una see when Joy post for her Facebook? Una see the explanation. E say Mary never see anything. E say because the tears wey Mary dey bring come out, e say e no dey come out again. E say na inner tears na im Mary dey share. Una see say this Joy, eh? This Joy no be human being. Person wey be say you fit dey support this Joy say, "Leave Joy alone. Joy, you are loved. Joy, we love you." Eh? Meaning all of una na the same. For Joy to come out now, come write this kind thing, put for outside say Mary never see anything. E say tears wey Mary dey share, e say no dey come out again. Say na inner tears. So far say she hope say Mary no dey cry blood. My people, make una see this video. Make una see wetin Joy dey plan. And all this while, una know say Lemon go dey post. to dey tell people say all is well. Lemon now come dey clout chase, dey carry video wey be say dem don do a month ago, come dey carry am dey post for their post. Dey tell people say dem dey okay. Him now don marry two wives. The two wives are happy. Whereas na lie, two of them sef, they don share their garri. All of them don even go their own way. Two of them no even dey the same place now as we dey talk. Guys, how do you see this video? Please share this video, like and follow me. I remain Mama Progress One of Germany. See you for the next video, guys. Bye bye.